Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Kapakisan wijil saking watu putran Pandita Paramarta. Sira Dang Hyang Kapakisan, treh Dang Hyang Tan Ular, dadi satria dalem. Kunang pangarya ring Bali Prasama Kanda, De Sang Arya Kresna Kapakisan, luirnia Arya Pinatih, mantri kadi mungan tasira. Apan treh banyak Widé. Arya Katuan Dira Katumenggungan Guntang Gurna Sira. Sang Arya Kenceng, Arya Belog, pasanekan Sang Arya Damar, sangandiri ring Tulembang, sahala esang murda murdi murdiri beda ulu. Muah sapancaranira pasung grigih woyeng tangkulak dera mada. Sirarya kanuruan Arya Dalancang, Arya Pangalasan, Arya Manguri, Patih Wangbang, Arya Gajah Para, Kering Niratan Katarjana, Tan Kina Sat Satsani, Satsani, Tus Saragena. Tumia ngaken. Kapuawaknia ri sajuru-juru. Nimita ning mangkana. Apan ing dangu pituru nira krian mada saking Majapahit. Kunang satria saking Kapakisan nyamut sira tumekeng Baliaga. Iniring dening wesya tigang sanak, Sitan Kober ana ring wasung. Sitan Awura, Sitan Kawurana ring Abiansemal. Sitan Mundur ana ring Cacaha. Om Santi, Santi, Santi. Sadurung lantur, titiang nunas uratiannyané majeng ring pamilet sané mapesengan Déwa Ayu Ratni Putri, mangda ka méja registrasi ngambil piagam. Inggih, kalanturang majeng ring pamilet lomba nomor undi 11, mangda sayaga.